jambo ry'abantu rirutera Imana, ivyo ndabihamya. Nisai wafujo barambuye ngo ndatonzoba, paranzeka ngo sindi wichigiye. Barambonye ngiri hasi cyane, bavuga ngo ubuzima bwanje bwarangiye. Baransiriye urubanza ngiri muzima, bavuga ngo ndagaciro mfise, ariko umutima wanje wari uzi ko Imana ifishe umugambi wiriye. Nti barabakurengayo babona mpagaze gusa, ariko jewe ndazi neza ko ejo wanje ari ijuru yabo. Iyo abantu baguciye intege, Imana iriko irategura inzira. Iyo bavuga ngo warangiye, yo bitanguye izitega ishasha. Umugambi w'Imana atari uw'ejo, tuhagarikwa n'amajambo yabo. Iyo bavuga ngo ntacuzi barira, Imana iravuga ngo uri uw'agaciro. Ntutinye komeza ugende, jo wawe ari mu biganza byayo. Abagutira intege bose bazokubonera ku ntsinzi yawe. Umugambi w'Imana atari uw'ejo. Mbari bambuye ngo ndota cyane, ngo indoto zanje zirandenze, ariko sinigeze ndeka kwizera ko juru rindeba nkiri hasi. Intambwe zanje zari nto, ariko indoto zari nini. Baravuga ngo sinshoboye, ariko Imana yari kundwanya inyuma. Naracecetse ndakora, ndeka Imana ikavuga, kuko yivuze ijambo rimwe nda muntu ashobora kurihindura. Nisai bavuze ngo sinshoboye, trompe. Nisai bavuze ngo narangiye, tibaramenye Imana ufise agaciro mu maso y'Imana. Umugambi w'Imana atari uw'ejo. Umugambi w'Imana atari uw'ejo, ruhindurwa n'abantu bo hasi, bakatiye umuntu burundu. Imana imugira intwari, komeza wizere ejo hawe. Ntureke amagambo akuvune, uwo Imana yatoye ta muntu amubuza gushika. Umugambi wawe Mana uzoshika takabusa. Nisai wafujo, dize ejo hanje.